Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went, anda ma tellam, anda ma tellamt, ṣbaḥ lxir fell-awen, bonjour, où que vous soyez. S lferḥ d ameqqran ara d-neqqim akka kra n tegnatin yid-wen di tṣebḥit-akini, anda ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tinim kra, s lferḥ d ameqqran ara neqqim yid-wen. Aql-aɣ confinés, akken confinés akk di tmura. D lɛali tiɣimit deg uxxam i axir, uya tuffɣa ɣer berra, ḥaca ma d ḍarura akken qqaren, ḥaca ma ilaq ad yeffeɣ yiwen. Lehlak yuɛer, ad t-ibɛed Rebbi fell-aneɣ, u ad t-ibɛed fell-awen. Donc, akka ihi, Kabylie News Télévision, micro ouvert, aql-aɣ yid-wen di tṣebḥit-akini. Ad neqqimet ayen ilaqen, ad d-tessiwlem, ad d-nawi isallen, ad nqeṣṣret, ad nekkset fell-aneɣ ayen ad t-id-yeɣlin, lebla-yakini, ad tt-ibɛed Rebbi fell-aneɣ, ad tt-ibɛed Rebbi fell-awen. Ad yesseḥlu Rebbi imuḍan anda ma llan, ttnernan daki ɣur-neɣ, ttnernan tamiwin nniḍen n ddunit. Lḥemdullah kan, xas yettaṭṭaf-iten waṭṭan-akini iwumi qqaren coronavirus, meɛna aṭas i iḥellun diɣenni. C'est vrai, llan wid i ɣ-yeǧǧan, lmuta, meɛna ad ten-irḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-nsen, meɛna llan wid iḥellun diɣenni aṭas, lḥemdullah. Ncallah ad d-tali ddwa, u ad truḥ lebla-yakini. Bonne journée, ass amerbuḥ fell-awen, fell-aneɣ merra. azul, bonjour, salam, anda ma tellam, s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ akka yid-wen i teṣebḥit-akini. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ yid-wen srid seg Tizi Wezzu. Ad d-nawi isallen, ad d-nawi, ad d-nsel i les témoignages, ma tebɣam ad d-tessiwlem, wa d-nesɛeddi cwiya lmuziga kan akka ḥlawen i d-nxeyyer di YouTube. Voilà, wen-iniɣ kan ihi ass amerbuḥ, tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ, wid i d-ikecmen yakan yid-neɣ akkagi tura, i 10 yid-wen, ncallah ad d-rnun wiyiḍ, ad nxeṣṣret akka di tṣebḥit-akini, ad d-neqqimet, ad nwalit, akka d-tettwalim, d talemmast n temdint n Tizi Wezzu, yeqwa ara lɣaci berra. Tikeryas neqsent diɣenni, mkul ass yettzid cwiya, ttnqasen wid yetteffɣen, axir ur tteffɣen ara yimdanen, xaṭer mu sɛan ara ccɣel, axir ad qqimen deg uxxam. Berra tella yiwet lebla diri-tt, lebla-yagi qqaren-as coronavirus, tennulfa-d di la Chine, syinna tewweḍ-d amir ɣur-neɣ. Aṭas n tmura stehzan, umbeɛd ḥeṣlen deg-s. Timura meqqren, akka am Marikan, am Spenyul, am Ṭṭelyan, stehzan, ur xdimen ara le confinement akini izemren ad ineɣ le virus akini, axaṭer ma yeqqim weḥd-s berra, ad yemmet, umbeɛd imdanen ad selken. Donc, u diɣenni ur yettneqqil ara deg ufus ar wayeḍ, deg bnadem ar wayeḍ, d ayfi iselken, yezmer ad yeslek yiwen. Ɣef wayakini, axir tiɣimit deg uxxam, axir yiwen ur yetteffeɣ ara, u amara tuffɣa mebla ssebba. Voilà. D waki kan i zmireɣ ad t-id-iniɣ tura. Mazal ad d-nuɣal yid-wen, ad d-neqqimet yid-wen. Asawaḍ yelli srid seg Tizi Wezzu, micro ouvert, en direct de Tizi Wezzu. Tzemrem ad tessiwlem ar 07 72 13 88 88 s Viber. Asawaḍ yelli srid seg Tizi Wezzu, micro ouvert, en direct de Tizi Wezzu. Tzemrem ad tessiwlem ar 07 72 13 88 88 s Viber. Asawaḍ yelli srid seg Tizi Wezzu, micro ouvert, en direct de Tizi Wezzu. Tzemrem ad tessiwlem ar 07 72 13 88 88 s Viber. Asawaḍ yelli srid seg Tizi Wezzu, micro ouvert, en direct de Tizi Wezzu. Tzemrem ad tessiwlem ar 07 72 13 88 88 s Viber. Asawaḍ yelli srid seg Tizi Wezzu, micro ouvert, en direct de Tizi Wezzu. Tzemrem ad tessiwlem ar 07 72 13 88 88 s Viber. Asawaḍ yelli srid seg Tizi Wezzu, micro ouvert, en direct de Tizi Wezzu. Tzemrem ad tessiwlem ar 07 72 13 88 88 s Viber. Asawaḍ yelli srid seg Tizi Wezzu, micro ouvert, en direct de Tizi Wezzu. Tzemrem ad tessiwlem ar 07 72 13 88 88 s Viber. Asawaḍ yelli srid seg Tizi Wezzu, micro ouvert, en direct de Tizi Wezzu. Tzemrem ad tessiwlem ar 07 72 13 88 88 s Viber. Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer ttṣawra-nni i d-wwiɣ taṣebḥit-agi, di temdint n Tizi Wezzu, la place centrale. Akka, ulac lɣaci aṭas. Akka tettwalim, 8, 9 dqayeq. Xlan iberdan, walan lɣaci, llan iwqwanen. Akka tettwalim, 8, 10. Nɣan lkucini akked wid yeznuzuyen iẓuran. Donc, ɣelqen. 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 Akka tettwalim, d talemmast n temdint, ɣelqen les commerces, les commerces ɣelqen, la normalité. Ɣelqen, ɣelqen. Sselɛa-nni, taḥanut normal. Ufiɣ-d lkucini, ufiɣ-d lxeḍra, d aya i yellan. Akka tettwalim, d talemmast n temdint. Lɣaci, aṭas i s-yeffɣen. Aṭas i s-yeffɣen. Talemmast n temdint, akka tettwalim, wala lɣaci par rapport. Aṭas i s-yeffɣen, aṭas i s-yeffɣen. Akka i d-imunen imɣaren. La circulation obligatoire, les moyens. Parce que c'est la chose. Voilà. Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent i tikkelt nniḍen. Surfet-iyi kan, imahat llan wid yesyan ad d-siwlen. Walaɣ aṭas les problèmes techniques i ttesyiɣ ad ten-régler, aṭas, mačči d les problèmes, ttesyiɣ ad gérer techniquement le direct akini. Donc tiswiɛin ttettuɣ kra, akka, temɣer diɣenni tettkemmil. Donc tura i ttɛellimeɣ, yestɛellem-iyi, slemdeɣ-d, akken qqaren, neɣ lemdeɣ-d ɣer Fuad i d-yemmlen, finalement ssawḍeɣ amek la vidéo ad tt-sselḥuɣ, donc zemreɣ ad wen-id-sɛeddiɣ une vidéo, donc c'est une avancée, hein, parce que akkagi tura nezmer ad d-nawi la vidéo directement ad tt-id-nesɛeddi en direct, akka ad tettwalim, mebla ma nerju, ma ndiffuzi-tt, ma akka aṭas n leḥwayeǧ i ttabaɛen. Donc ad wen-iniɣ diɣenni, donc lweqt-nni ideg ttqeɛɛideɣ akkit ayen la diffusion, amek akka ad tettwalim ar tama-inu, ar tama-yakini, ar dakini, donc tettwalim-d tamdint n Tizi Uzzu, ur qwa ara lɣaci, ur qwan ara lɣaci deg iberdan, ma tebɣam ad smeɣreɣ akka l'image, voilà. Anda ad nexdem ayen at l'affiche akini, qqimet deg uxxam-nwen, restez chez vous, اقعدوا في داركم, tous contre le Covid-19. Donc voilà, nexdem-it-id sur le plan technique, donc nessyi diɣen ad naméliorer les choses. Umbeɛd, melmi ifuk tura, imi neẓra les possibilités techniques, d acu i nezmer ad t-nexdem, nezmer ad nexdem une émission anda ad d-nawi un maximum de choses, nezmer ad d-nesɛeddi les vidéos akka wen-nniɣ, akken diɣenni ad d-nawi les images, ad d-nawi beaucoup de thèmes ar zdat, ncallah, ma yeḥya-yaɣ Rebbi, ad nqeɛɛed tilufa. Diɣenni, d acu i bɣiɣ ad d-iniɣ, nekkni aql-aɣ dakini, donc c'est le confinement partiel, deg yiḍ kan ɣef 9 n yiḍ, ɣef 7 n yiḍ alamma d 7 n ṣṣbeḥ. Voilà, walaɣ deg yiḍ pratiquement ulac wi yeffɣen dakini i centre-ville, walaɣ ɣaben, ur tteffɣen ara leɛbad, tikeryas qlil, qlil akka ad twaliḍ takeṛṛust, mebla ccek d tin d wid ils sont, amek i s-qqaren, ils sont i lḥers i llan bac ffɣen. D acu ara d-iniɣ nniḍen? Ad d-iniɣ belli wid yetteffɣen, bien sûr, il y a des conséquences, ma yella yeffeɣ yiwen, akka ciṭuḥ ad wen-id-fkeɣ akkit d acu, win yeffɣen bla ttesriḥ, bla ssebba, bla ayennat, il risque des problèmes, il risque gar-as ad s-kksen le permis-ines, entre autres, aṭas nniḍen i d-yeffɣen akkagi. Donc il y a des sanctions, ma yeffeɣ yiwen, ilaq ad iẓer belli ma yella ur yesɛi ara une raison valable, ma yella ur yesɛi ara ttesriḥ, il risque des sanctions parfois lourdes, comme le retrait du permis, le retrait de, yeɛni, ma s tkeṛṛust, mi ara yeffeɣ s tkeṛṛust, donc yezmer ad as-kksen même takeṛṛust-is ad txedmem en fourrière, donc ad tent-id-iniɣ kan yiwet, llant rebɛa ɛla kulli ḥal. Le retrait immédiat du permis de conduire, retrait instantané de la carte grise, fourrière pour la voiture pour 7 jours, plus une amende de 5000 dinars. Voilà, d tagi i d la procédure i d-xedmen, sauf extrême urgence. Donc ur yezmer lḥal ayen akini, le confinement akini, ad t-rren total. Akka i t-id-nnan kra n srabes, kra n isallen i d-yeffɣen. Donc d wakini, il faut vraiment faire attention i les sanctions, mais il faut surtout faire attention i waṭṭan akini, coronavirus ihelken, atan ttalin, nettwali ar wanda ssawḍen di tamiwin akka am Marikan, yettali surtout di New York, vraiment d ayen yettxewwifen s waṭas. Ilaq imdanen ad ḥadren, ad ḥadren mliḥ iman-nsen, ɣef lehlak-agi. Nwala la Grande-Bretagne ssawḍen ar 19552 imuḍan. 19552. U gar-asen wwḍen, neɣ wwḍen 1235 yemdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi. Donc, ça ne pardonne pas, hein, surtout wid txuṣṣ la résistance i lehlak-akini. Donc, il faut faire très attention. Diɣenni di l'Italie, il y a 776 i yewwḍen leɛfu Rebbi i 24 tsaɛtin kan. Yettali mliḥ l'Italie, tečča tiyita tameqqrant, axaṭer stehzan, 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 armi mbeɛd tura ḥeṣlen, voilà. Ad nernu kan ad d-nini diɣen di New York, di New York weḥd-s 59 000 cas, 59 000 i yuḍnen. Wwḍen leɛfu Rebbi 7195, ma yella ṣeḥḥan les chiffres-akini i d-tewwi yiwet n tilivizyu yettabaɛen mliḥ ayen akini, tilivizyu n berra, mačči ɣur-neɣ, yettabaɛen akini. Nekni ɣur-neɣ, il faut faire attention diɣenni, yettali le chiffre officiel, donc le chiffre officiel i d-yeffɣen, ma tebɣam ad wen-ten-id-ɣreɣ, ad ten-id-twalim dakini. Donc, le nouveau bilan de la pandémie du coronavirus en Algérie a atteint les 511 cas. Iḍelli, waki yeffeɣ-d iḍelli, dont 57 nouveaux cas enregistrés en 24 heures. Donc, yeffeɣ-d iḍelli, en 24 heures, ffɣen-d akka. Wwḍen leɛfu Rebbi 31 n yemdanen, gar-asen sin, donc, d ijdiden, nnernan, donc, wwḍen ar 31, akk widak mi yebda lehlak-akini, donc, depuis le début de la pandémie. Voilà, le reste, le confinement a été décidé partiel de 19 heures à 7 heures du matin. Il touche 11 lwilayat, u il touche 11 lwilayat, u 46 lwilayat ɣef 48, sur 48 wilaya, 46 yewweḍ ɣur-sent lehlak-agi, waṭṭan-akini. Aɣ-iqil Rebbi, wa ken-iqil Rebbi, anda ma tellam. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad t-id-awiɣ akka di tṣebḥit. Nettkemmil, ma tebɣam ad d-tessiwlem, akka ciṭuḥ, ad neqqim sya ar 10, ad neḥbes srid akini, 10, kunwi d 11 di tmura n berra, ad neḥbes srid akini, u ad d-nuɣal, umbeɛd tameddit ad d-nawi kra, ma yezmer lḥal ad ffɣeɣ akka berra, kan akka s lemɣawla, ad d-awiɣ quelques images, en même temps nesɛa kra n lqeḍyan, ad ten-id-nawi, ula d nekni, voilà, ur nettɛeṭṭil ara, ur nhedder ara berra, ma nebɣa nehder, ad nehder akkagi, virtuellement, ulac wara nḍur, ulac wara ɣ-iḍurren. Donc, tesɛam le chat en direct, tesɛam diɣen, tzemrem ad d-tessiwlem ar dakini ɣur-neɣ, bac ad d-tawim, ad d-tinim d acu i tettwalim akkit di temsal-akini. D acu nniḍen i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, c'est que llan wid iḥellun, aṭas n wid iḥellun, ur ilaq ara ad neqḍeɛ layas. Llan wid iḥellun, llan wid yettdawin, ttrézistin i winnat akini. Donc, i lmal akini, ncallah, voilà, ncallah ad d-ifk Rebbi, ad d-ifk Rebbi ddwa ḥellu i yemdanen merra. Donc, ma tebɣam ad nesɛeddi une vidéo, wen-id-ssekneɣ une vidéo akka srid, srid, ad d-nesɛeddi une vidéo anda ad wen-id-ssekneɣ tamdint n Tizi Uzzu, ad nelḥu ciṭuḥ ciṭuḥ s la vidéo yakini, u ad tt-id-skumentiɣ. Aya, ad nebdut la vidéo, surfet-iyi kan, c'est un peu, ḥaca aselḥu n la vidéo, iḍelli, donc, as-iniɣ i Fuad, dayen ssawḍeɣ amek ara à peu près ad tt-selḥuɣ. Donc, tura, la leçon, ssawḍeɣ la leçon, je l'ai apprise. Tanemmirt-ik, tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Voilà. Donc, ad nesɛeddi la vidéo yakini. Tzemrem en même temps ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal. Aql-aɣ dakini. Donc, d ttṣawṛ i d-wwiɣ s d iḍelli, daki, di temdint n Tizi Wezzu, ur qwan ara lɣaci. Ad nwalit la vidéo yakini, ihi. Voilà, akka tettwalim, d tamdint n Tizi Wezzu i d-ittbinen sufella, akkagi, d winnat, azul, tesqammact anda ttɣimaɣ. Dagi d talemmast n temdint, tettwalim, di temdint n Tizi Wezzu, centrale, akka tettwalim, Sonelgaz, bâtiment-agi tessnem-t akk, yedda-d akk les cartes postales n Tizi Wezzu. Donc, d abrid tettwalim, juste dakini, tama talfust, akka neẓra. Donc, zdat-ina tella le Café de l'Union. Le Café de l'Union, anda yettnuzu Tizi Wezzu, ad znuzuyen wid yebɣan wa ad yaɣ, wa ad yaɣ, wa ad yuqem, wa ad izzenz. Ur ẓriɣ ara, j'espère, j'espère, ur kkiseɣ ara ṣṣut, ur kkiseɣ ara ṣṣut. J'ai pas désactivé ṣṣut. Voilà. Akka tettwalim, ẓriɣ ma yetteffeɣ-d ṣṣut, balak ɣur-wen. Ur ẓriɣ ara. Mais lmuhim, voilà, c'est le centre-ville, d acu ara wen-d-iniɣ, voilà, neqqel-d tura zdat ujardin, dakini. Donc, c'est un reportage déjà sɛeddaɣ-awen-t-id, voilà, nniɣ-as ad nɛiwed ad t-id-nawi, ad t-id-twalim, voilà, waqila tsellem di ṣṣut de reportage. Voilà. Donc, waqila tsellem di ṣṣut n reportage. Voilà. Ouais, ouais. Tsellem di ṣṣut n reportage, donc, sya ad awen-id-sfehmeɣ, ad ken-awiɣ une visite guidée, et donc, malheureusement, le son, il ne concorde pas, ur d-yelḥa ara le son du net. Donc, dihna Ayt Nayet yenna-yaɣ-id, yenna-d, en Italie, malgré le nombre hallucinant de décès, c'est en train de baisser, alhamdoulilah. Ad iqil Rebbi ṭṭayfa anda ma tella, c'est ce qu'on souhaite. Il faut un confinement total, geste barrière à Dda Muḥ, c'est vrai. Ilaq ara ad yettqerrib yiwen les barrières, ar unat. Iḍelli ula ar walaɣ yiwet lḥaǧa, Fuad, ur ẓriɣ ara acu ɣef ur d-yetteffeɣ ara syin, unat. Azul a Fuad. Tout le monde, bonjour à tout le monde. Lɛeslama-k. Ẓriɣ kan belli une petite assistance technique en direct, là. Aql-aɣ en direct, hein. J'ai vu que le son yetteffeɣ-d en même temps, malgré que tu as baissé le son de VLC. Oui, oui. Sachant que tu peux le désactiver le son directement sur OBS. T'as vu qu'il y avait plusieurs commandes avec le son. Eh, non, avec le son, tu peux directement mettre muet directement sur le, voilà. Sur la vidéo. Mettre muet directement. Oui, oui. Hein ? Sur la vidéo, hein, zemreɣ ad ḥebseɣ le son. Voilà, c'est ça. Juste tu mets muet sur la, c'est marqué, ça doit être marqué le son de VLC ou de la fenêtre capturée. Oui, oui, d'accord. Et là, tu peux mettre muet directement sur OBS, en fait. Voilà. D'accord. Si tu veux pas que le son, il y a un essor Oui, oui. du direct, voilà. Eh ben, merci beaucoup. Takini, d mmi i tt-id-yemlen, ha, taki la vidéo. Hein ? Mmi, mon fils, mon fils. Ah ouais. D netta iruḥ-d, nniɣ-as ur ẓriɣ ara la vidéo, mazal-iyi. En tous les cas, Dda Muḥend, tu te débrouilles vraiment très, très bien parce que VLC, je te donne juste les 10, je te donne juste en fait un petit tuyau, tu as réussi quand même à trouver comment faire, franchement, c'est très bien. Oui, oui, oui. C'est très, très bien, tu te débrouilles très, très bien. Ça va, merci, merci beaucoup. Merci. Voilà, il n'y a pas de souci. Merci beaucoup a Fouad. Voilà. Voilà, Dda Muḥend, bon courage, voilà, bon courage. Bonne journée, hein. Aya, bqa ɛla xir. Merci, merci. Slama. Merci Fouad. Sɛiɣ un problème tura ajdid, ur d-yetteffeɣ ara dihna Viber, ur ẓriɣ ara acuɣef ur d-yettṣun ara Viber i tamayin, bac akken de telle façon ad nizmir ad d-nesɛeddi. Ur ẓriɣ ara, d'habitude yettṣuni, subitement, hat Azwaw. Azwaw, ah, dommage, Azwaw. Azul a Azwaw. Azul, lɛeslama-k a Azwaw, ata Azwaw, iḍelli ça va, lḥemdullah, ata Azwaw, ad t-id-xedmeɣ akka dagini, ha? Ad t-id-xedmeɣ akkagi. Parce que yugad ad d-yeffeɣ dihinna. Azul a Azwaw, amek i tettiliḍ? Allah yesselmek a Dda Muḥend Saɛid, ɛeslama. Ilaq ad relansiɣ le micro, si tu peux rappeler, ma tzemreḍ ad d-rappeliḍ. Maɛlic. Parce que ur ẓriɣ acuɣef ur d-yetteffeɣ ara syihina. Est-ce que c'est la connexion neɣ d acu? Donc si tu peux rappeler. Oui. Voilà. Waqila ça a repris, hein. Je ne sais pas si ça a repris. Ah, surfet-iyi, hein. Donc on apprend, chaque jour on apprend. Voilà, c'est formidable. Que j'aurais bien voulu ad d-afeɣ wid imi ara mleɣ akka i d-yemmel Fouad quelques trucs. Donc, ah, voilà, j'ai Fouad, dɣa, Azwaw. Attends. Ad k-id-ssiwleɣ, d nekk ad k-id-yessiwlen. Je vais te rappeler parce que je vais faire des réglages, ad k-id-ssiwleɣ. Ad k-id-ssiwleɣ. D'accord. À tout de suite. Anɛam? J'ai un problème, j'ai un problème dihinna ur d-yetteffeɣ ara, ur ẓriɣ ara pourquoi, donc bac ad k-id-ṭṭfeɣ, yernu truḥ la connexion niqal. Voilà. Tout de suite, je vais régler le problème. Dqiqa, oui, reconnexion réussie. Normalement, c'est bon. Normalement, c'est bon. Akka ttwaliɣ, normalement, c'est bon. Il faut pas ma tkupi ur ttruḥut ara. Parce que tura, grâce à OBS, ma tella la connexion, on peut reprendre directement avec Ayennat, on peut continuer à travailler. Ad s-nsiwel i Azwaw, ad s-nsiwel i Azwaw, ad nwali, voilà. Voilà. Nessawal-as i Azwaw. Ma t-id-neṭṭef. Normalement, neṭṭef-it-id, ça sonne. Azul, Azwaw. Azul. Aywa. Hḍer kan. S leɛqel-ik, s leɛqel-ik. D'accord. Voilà. Voilà. Très bien. Très bien. Voilà, Dda Muḥend. Un instant, baraka. Un instant, voilà. Ad kkseɣ tinnatin akkenni, ula d nekkini. Amek i tettiliḍ ay Azwaw? Wallah, aql-aɣ nettconfiné, mais bon, on est ouvert quand même pour subvenir aux besoins des gens. Oui. Ikliyen-nneɣ, yemɣaren surtout. Oui, oui. Voilà, donc, voilà. Lḥala kif kif, atta, yeɛni, lɣaci ulac aṭas, aṭas. Oui, oui. Ciṭuḥ kan akkagi. Oui. Non, il n'y a pas grand monde. Il n'y a pas grand monde, absolument. Voilà. Oui. Donc, Ad nettɛaraḍ ad nesɛeddi ussan akken i nezmer. Oui, oui, absolument. Cwiṭ d ccedda, cwiṭ s teḍsa, ussan ad ɛeddin ad ruḥen. Ncallah, ncallah. Ncallah, kullec ad iɛeddi, ad yuɣal c'est des souvenirs kan akka, umbeɛd ad nettmektay, ncallah, lweqt-agi ur d-ittuɣal ara. Voilà. Iḍelli isawel-d Ḥakim waqila, yenna-d anda yeqqel Azwaw, ilaq acḥal ay k-id-isawel, wulfen-k tessawaleḍ. Voilà. Tura vous êtes obligé. Kečč telliḍ kečči, Meḥmud, il est coincé dakini, Meḥmud Lkanada, iruḥ di Lkanada, il est coincé chez lui, deg Uqbu. Yella Naṣer, Berkan, ilaq ad d-isiwel. Amek i s-qqaren, Samir Saduq di tama n Buɣrib, ilaq ad d-isiwel. Wulfen-ken tura imdanen, ma yella tɣabem, ilaq ad nqelleb fell-awen. Voilà. Wallah, ad d-nsiwel, lameɛna yiwet n lḥaǧa akken ilaq ad ẓren medden, ula d nekkni, on est concerné par l'affaire, donc par l'histoire-agi. Donc nettḥadar, xas akka nettak-d les conseils, qqaren-ak nettḥadar nekkni ɣef yiman-nneɣ, netteffeɣ kan ma ilaq, voilà. Donc ma tebɣiḍ, nxeddem attention, parce que c'est bien de donner des leçons aux autres, mais il faut commencer par soi-même. Absolument. Akka. Yernu kečč tesɛiḍ des clients dinna, il y a des clients qui entrent, qui sortent, c'est ça. Ih, tura a Dda Muḥend Saɛid, iɛebd ad ifhem yiwet n lḥaǧa, aklyan, mi ara tesɛuḍ aklyan toutes les années, toute l'année, asmi k-yeḥwiǧ ad teǧǧeḍ, icbi-d Rebbi, ur ilaq ara. Donc, il est de notre devoir. Voilà, on a reçu même les ordres de la mairie, comme quoi que nous, on est alimentaire, donc on est au deuxième front. Voilà, c'est comme la logistique, donc on est obligé de rester ouvert. D acu nessenɣes-d sswayeɛ n lxedma. Voilà. Absolument. Nessenɣes-d sswayeɛ n lxedma, bakken i lɣaci, à la fin du mois, ma akka gin-it i lɣaci, ɣas Fransa tesɛa les moyens, llan yeɛbad ur sɛan ara les moyens, idrimen-nsen ttɛeṭṭilen cwiya. Parce que ɣas wigi en chômage-agi, les comptables, ils sont en train de recalculer acḥal i sen-ilaqen. Donc, c'est pas am zik-nni kan la paye kif kif teɣli, teɣli, tura llan yeḥsabat. Donc, tettɛeṭṭil akk ciṭuḥ. Absolument. Oui. Daɣen, je tiens à préciser daɣen kra n leḥwayeǧ akka gin-it medden, parce que tura, c'est pas que une épidémie, ça a les conséquences-ines. Ça a les conséquences-ines, économie sociale. Oui. Ça veut dire, yukan ad truḥeḍ ɣer lǧiha-ina n Saint-Denis, par exemple, lɣaci mačči kan d imerḍa-agi zedɣen dans des appartements d imecṭuḥen. Surtout anda tella la concentration-agi akk n werbaɛ-nneɣ, sɛan ixxamen d imecṭuḥen, dans des bâtiments, ma tconfiniḍ di xemsa setta medden daxel un petit appartement, c'est pas une affaire simple. Ur yeɛdi ara win yesɛan axxam, yesɛa jardin, yezmer ad d-yessufeɣ arraw-is. Donc, ma tebɣiḍ, lmerḍ-agi ixeddem des problèmes sociaux. Oui, oui. Absolument. Wagini. Donc, aṭas n lmacakil diɣen la ttkatyawin, par exemple, sɛant en voie de divorce, sɛan, llan llufanat am akka gin-it widak un peu ixedmen la garde d'enfants. Ɛummen lmacakil, mačči d yiwen, mačči d yiwen, mačči d sin. Donc, ncallah kan ad tɛeddi, ncallah ad tɛeddi. Ncallah. Ncallah. Ad d-teggri talwit. Absolument. Diɣen am akka gini, Fransa, nekkini win yecban tura ussan-agi, par exemple, atan la mairie tebda tettawi-yaɣ-d quelques casques. Bon, la première fois, on s'est débrouillé avec nos propres moyens. Les derniers temps-agi, atan tebda tettawi ciṭuḥ akka les casques, inaten-agi, akk les produits d'hygiène, mačči aṭas, mais quand même. Meḥsub c'est un geste comme quoi ils sont là. Absolument. Bat lɛali. Kunwi ça va, ben, voilà. Ma d ayen yeɛnan lmacakil, atan tura daɣen yebda-d ass-agi, yebda-d yiwen lmuckil, parce que widak i d-yettawin s ikamyunen, ass-agi ur sen-yeɛǧib ara lḥal, nnan-ak belli qfit les stations-nni anda i cucufen, anda i ssiriden, wakken, parce que nutni msakit ttɛicin deg ubrid. Donc, ils appellent les autorités à ouvrir quelques stations pour qu'ils puissent, ula d nutni, ad cucfen, ad zemren ad xedmen, en tout cas, ixedmen-nsen dans de bonnes conditions. Absolument. Inchallah. Voilà. Ad tt-yesser Rebbi fell-awen. Voilà. Voilà, voilà. Sinon, atan yettɛeddi une petite kan akkagi image vite fait. Voilà, donc il n'y a pas grand monde. Il n'y a pas vraiment grand monde. La taṣebḥit. Voilà, voilà. À part les pharmacies, les trucs, attan la mairie dinna. Oui, oui, oui. Hata. Oui. Ah bah, c'est bien. Voilà, donc, c'est bien. Ad ken-iɛin Rebbi. Muḥend Saɛid. Ad ken-iɛin Rebbi. Wa tt-yesser Rebbi fell-awen. Tanemmirt-ik. Akka, au plaisir, ad iɛin Rebbi. À la prochaine. À la prochaine, inchallah. Inchallah. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup imi d-tessawleḍ. Tanemmirt-ik a Dda Muḥend Saɛid. Ǧǧiɣ-k yerna d lxir. Ruḥ d wayeḍ. Ṣaḥa, tanemmirt-ik. Bqa ɛla xir. Tanemmirt, donc, Azwaw Si Ɛli, nessawel-aɣ-id, nessawel-as bac akkenni, voilà, yewwi-d awal ɣef wamek tamɛict dinna, netta d akummerṣu dihina. Donc, voilà, ixeddem, twalam-t-id, yessken-d belli ferɣen iberdan, Fransa, ferɣen iberdan, il respecte, ḥaca win yeḥwaǧen vraiment ara yeffɣen ar berra. Donc, c'est ça ce qui est bien deg winnat. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad nernu ciṭuḥ, xas yeɛni tewweḍ 11 ɣur-neɣ, d 12 i tmura n berra. Balak ad nfak kan s kra n lmusiqa, s kra n lmuziga. Tettwalim-d d talemmast n temdint n Tizi Uzzu. Akkagi, restez chez vous, qqimet deg uxxam-nwen. Voilà, d aya kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ di tṣebḥit-akini. Tameddit ad d-nuɣal, ǧwayet, swa ɣef 3 neɣ ɣef 5 d asawen. Ad nqqimet ciṭuḥ, mbeɛd ad nuɣalet ɣef 9 akken nwulef, ma tebɣam ad d-ikim yid-neɣ, ma tebɣam ad d-tawim aynat ɣef wayen i d-iḍerrun, avec plaisir ara d-neqqim yid-wen, voilà. Donc, ttwaliɣ kan di chat en direct, llan wid i d-yewwin awal, voilà, Yuba Abdallah, il faut que les gens prennent conscience que c'est un ennemi invisible, coronavirus akini. Il est loin, il est aussi proche. Il profite de la moindre inattention pour nous atteindre, inchallah, salamat. Tanemmirt-ik a Yuba Abdallah. On est vulnérable, dinna tennayet, voilà, tanemmirt-nwen akkit i wid i d-yeqqimen yid-neɣ i tṣebḥit-akini. Voilà, c'est avec plaisir i d-qqimeɣ yid-wen. On est confiné, on est là à échanger de façon virtuelle, bla ma nḍur, bla ma yiwen iḍur wayeḍ. J'aurais voulu ad tessiwlem, ad d-tinim ṛṛay-nwen, mais maɛlic, l'essentiel teqqimem-d. Ma yella kra ad t-id-nawi, ad nuqem, ad awen-t-id-nawi. Qqimet i tikkelt ar tayeḍ, nekcem-d avec des directs neɣ avec des vidéos. D waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ di tṣebḥit-akini. Ad awen-iniɣ ihi timlilit ar tameddit-akini, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat. Ttawra-k i tettwalim, tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Ttqellibeɣ ad d-ssaliɣ le générique-nneɣ.